Захаров Петрга бу доҕорбор эмиэ тиийэн кэллим. Бүгүн бу үлэтигэр Туймаада Ньипкэ хонтуоратыгар кэлэммин дьэ бу Бостон марафонугар соторутааҕыта сүүрэн кэлбитэ. Дьэ итини бары иннэ эн биһиги төлөпүөнүнэн кэпсээн турардаахпыт уонна испиэһэктэринэн таһааран биспиттэрийин айанныан иннэ дьэ хомулуйка олорон иннэ билэр этин дуо киирбиккин бу холоро этин дуу эбэтэр анаатах тиэҥин кэпсэтэҥҥин киирдин дуо? Так, оттон эрдэ оттон биллибэт этэ. Үчүгэй этэ, онтон 10 күн хаалбытын кэннэ уведомление кэлбитэ уже оттон интернеккэ уже барыта тахсыбыта дьэ Россиялары, Беларусьтары туохтары киллэрбэппит диэн. Инньэ гынан онтон буллаҕына туохтаах диэн этэ дии. Атын страна олорор буллаххына нейтральный статуһунан киллэриэхпитин сөп диэн. Аны мин били хайааммын организатордарга почталаах булаам диэн личный кабинеппыттан хоруйдаам диэн туох нааданый диэн онно. Оннуттан ол атын иһингэ олорор буллаххына онно справка и подтверждающий документтар наадалар диэннэр онно көрдөөннөр онтон ону ми хайааммын мунньан дьэ диэбит курдук. Э барыны уже хомуйа оҕустун докумуоннар. Ыттаҕым дьэ. Онно буллаана, онтон буллаана туора өр баайып биэттиллэр. Тугуҥа хайаҕаттар, оттон була сборга иһин Киргизия. Ону пока Киргизия временно олоробун диэммин онно урукка хаартыскаларбын ыытан хайаан онтон туох иһин сурук сурук иһин хоруйбутум онтон көрдөһүү курдук бэйэм сахабын диэн малочисленный норуоппун эмиэ эһиэхэ янкалар индейцтэр курдук эмиэ кыракый туохпут диэммин ыраах Сибииргэ олоробун севергэ олоробун аны били кыһын сүүрэ сылдьар ийэм хаартыскаларбын иин ыыталыыр этим Бостонскай марафонга онно били кинилэр үрдээҕин соһуйаллар буоллаа дии кыһыны быһа бэлэмнэнним аны мечтам ини диэн били хоруйдаам диэн мечтамын хайааман баҕаста киллэрин диэн а так бирин туох олоробун Киргизия олоробун Киргизия анна ханна олороҕун диэн Миэхэ адрес суруйан бармы ыытан испитэ. Том биллибэт, барыхпар да биллибэт ээ, короче. Онтон арааһа киллэрбэтилэр быһалаах диэн мин улахан сүүрэр туга да суох, настроением да суох этэ. Углеводная загрузка онну маннык дьоҥу батаан ханнык хайаҕатыккар чараһа күлэйдире барар буоллум быһалаах диэммин. Мен барыахпын наада диэммин. Уже барда төлөнө аллаа диэн. Түктөрү көрдүүргэ эмиэ проблема буолла. Таара вдруг баа киллэр. Антон анаатах тиийэммин көрдөһүөм инньэ санаабытым. Антон анаатах тиийэммин тиийэн кэллэхпинэ ол баҕар хайыахтара диэн баччыгын. Ты барабын диэн было поддам диэн. Ону айаннаан истэхпинэ Турция через барбыта. Турция да через көтөр булаан. Москва холон баранта Турция тиийэн биир хоммутун. Оттон Бостоҥҥа көтөөрү аэропортка таххонно дьэ көрбүтэ арыым. Турцияттан арады Бостоҥҥа көтөрдө. Ага, Турцияттан Бостоҥҥа көтөр, ону уже уведомление көрбүтэ почтабар. Ону көрөн баран куппутум онно эйин киллэрдибит. Нүөмэр ылыаххын сөп, экспо онно кэлиэххин сөп диэн уже туох ыыппыттар этэ. Үөрүү көтүү буолла диэн курдук дьоллоох киһи олох буолбута. Онтон уже уверенный былаатта киирэбин диэн. Онно тиийбитим булан баран туохха граница Бостоҥҥа тиийбиппэр вопрос баны биэрбиттэрэ дьэ. Россиялар так кэлбит буоллаххына. Паспорт российскай буолан хайылы бу. Элбэх вопрос биэрдилэр да ханна үлэлиирбин барытын дьэ туоһулуу буолла. Шумон буолла. Тана хайан ыыппыттара миигин да. Өссө нууччалара хаалларбыттара, ииттэр да буолуо. Мин марафон сүүрэ кэллим диэн туохтаах пригласительнай баар баар обратный билет баар. Ыйыталаан барда киллэрбиттэрэ. Ничего кытта кытта сүүрэ. Дьэ тиийэҥҥин холоро дьэ гостиница ыҥыратын ыарахан баа диэбитин хайдах эбитий? Аа, эрдэ бартым манны броньнаан тиийэҕин. Эрдэттэн ый 2 ый анараа түөр диэбит курдук бартын олох эрдэттэн Инньэ гынан барытын уже ыарахан да ол төһө кылларынан чугас соҕус түһэ сатааммын. Ыһыаны ыарахан, аты биир курспутунан ыарахан буллаан. Ата доллар булан, мантан доллар оттон аны бааҥҥа тылаабаттар. Чааһына киһитэ тоҥон үстүү хокуой гыллаан доллар. Хадара почти миэхтүү буллаан. Ону хадара курспут ыарахан булан ыарахан оҕус. Кыанах диэн курдук. Дьэ тиийэҥҥин дьэ экспа тиийэҥҥин нүөмэргин ыллы. А, экспа тиийбиппин уже сразу нүөмэрбин этэрбин кытта сразу таһааран биэрдилэр. Чемпионаттан экспа айдаммыт хаартыскаларга түһэн уже бартын. Инстаграмма таһааран оттон уже киһи боҕолу хайаан. Хаса да хастан буолар эбитий стартера? Старт понедельникка буолар. Биһиги буолбатах, понедельник диэн патриота диэн эбит, кинилэргэ онно бухаттай буолар эбит. Иннэр элбэх киһи булла дьэ 30 киһи заявленнай марафоҥҥа, онно үбэ бес аҥаар тыһынча киһи кэлбитчэ короче. Участник. Онто хасса да уонта. Аны буллаана Бостонтон атын иһигэ илдьэллэр эбит старт. Төдө 5 километрдаах Хопкинс диэн куоракка илдьэллэр. Автобуһуна. Туохха багажкын туттараҕын финишка били Бостоҥҥа. Автобуска бартан ылаллар. Кытаачылары бардан автобуска автобуска олороҥҥун туохха бараҕын илдьэллэр. Дьонун чөмүйдайынан Хопкинскайга барытын үбэ биэстэн чайын барытын автобуһунан таһалларын дьону. Ортон тахчыйан. Аны погодата тымныы баайбыт. Биһи үчүгэй бан биһи погода кут. Ынырык тыллаах. Ынырык күстээх тыллаах тымныы баайы олох. Онно баран тоҥоммун олох. Чараас бат бараалым. Онон били таҥаспын иин старка барарга били куһаҕан таҥастаах барыстаах буллаас туга туга хаалларан миһаанна. Старты барарга автобуһунан барарга багажка биир багааһы ох барыстаахха. Барытын хааллара. Ион манны барытын хаалларан биһэммин куһаҕан таҥаһы охтороммун стартыы туохпун сылдьабын футболканан шортигынан сылдьабын. Дьонно была поховигынан сылдьаллар була. Тоҕоммун хайаан бааллан бараммыт те элитэлэр арый тоҕуска бараллар томон волнаанан баран иһэллэр буолла биримэҕинэ мин үһүс волнаҕа түбэһэммин онно стартаан аһараллар илбэккэ даҕаны диэн көрдөстөөннөр. А маны элиталары стартаталар дьэ. Онтон хас мүнүүтэ буолан баран? 10 мүнүүтэ буолан бараннар. Элиталары иһин киһи атан ну көрөддү холоро бу дьаллар Микална дьаллар көстүбэччэ. Наһар бакыйыллар. Биһи онно сүбүрү үлеттыы хайар разминкалана добла кинилэр эдде ол хайыллар бараллар. Тоҕуска барабахта биһи ол час иннинэ бараллар була. Тугунан ыҥыран иһэллэр баран иһэллэр. Элиталар холоро дьэ кимнээх кытталлара индиан ханнара экраҥҥа индия курдук көстөллөр да Аха да таһараллар. Ааттарынан хуолларынан хайдадылар. Онно хуруйаллар, аха онно кэпсии хаҥыраллар. Туохтар бары кытталлар. Бикеле кэлбэтэх этэ так. Бостоҥҥа дьи 2010 сыллаахха теракт буола сылдьыбыта дии. Ол иһин полицейскайын контроль диэбиккэ алдьархай буолуо. Контроллар ынырык. Метаискателлээх киирэллэр, ыттардаах сылдьаллар постоянно дьоннорун да хайыыллар. Мээнэ тугунан киллэрбэттэр, туоххайын киирэргэр ол туоххун көрөллөр нүөмэргэ. Оннуттан сүүрэн истэххэ онно волонтердар барыта икки өттүнэн сылдьаллар, онно барытын көрөллөр. Мээнэ датчиктар да киирбэттэр быһалаах. Тыҥыр элбэх киһи буолан киһи хайаҕа. Дьэ бу иннинэ Чикаго марафонугар сылдьыбытын иккиэннэрин тэннээн көрдөххө хайдах эбитий? А, бу Бостон оттон трассата ыарахан диэбитэ кыдьык ыарахан эбит. Кыдьык ыарахан. Мин бастакы половинанан эттэһин бэйэм бириэмэбин тутуһаммын барбытым, онтон уже иккис половинала эстаабыт. Иккис половината уже таххыы барыта. Аппа курдук киилэр ким. Бастаан түһэн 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 бараҕын. Онтон барыта маннык волна. Түһэҕин түһэҕин, онтон алларааттан үөһэ иккис аҥаарыттан таххаан үрдүк баа диэн курдук туруору баайылар. Оннукка били үөрэммэтэх буолан онно ыарахан эбит омук сиригэр Америка часовой пояс ынырты билэр эбит. 13 час вообще эмиэ кыайан утуйбатым онно олох киһи эстэн хаалар эбит. Быһырга эмиэ Били эмиэ тиийэн өссөтүк киһи кыайан утуйбат. Хааргым барта Биһи бириэмэбитинэн буллаана киэһэ 11 чааска стартаабыт. Оната 10 час буллаана. Манна бириэмэни утуйа барар час, иккиэ фиништир булахпыт түүн иккиэ. Үс час буолар. Онно холоон хайаммын икки саҥаарыттан эстэн хаалбытым кыыл бэйин олох холорообут. А так жестко сүүрэллэр, конечно. А так это тэрээһинэ отул ыраах па барар иим буоланга хаддар эмиэ сөбүлээбэтим диэбит курдук. Штардын атын финийин Чикаго на биир буллаа биир өттүнэн стартыы анараа өттүнэн эргийэн кэлэн англаммал биир паркаҕа же хайалаах буллаа били таҥаскын хайыырга ыарахан куһаан баайын хайыырга Бостон кэлэр туһа Уонна били тымныы соҕус хата чараас туппаран тылла океан кытыыта буолан халгыннаах тыллаах баайы. Атын ата Россияттан иһин кыттар дьон бааллар да? Россияттан эмиэ атын сиртэн дьэннэр эмиэ Россиялар бааллар бааллар. Ровно как раз Турцияттан кэлэрбэ кэлэн иһэн Турция хоммутум, онтон Внуково Москваҕа кэлэрбэр ровно онно биир биир миэстэҕэ ровно кэккэлэһэ биир нуучча кыыһа кэлбитэ. Бэйэм хаасытым бэйэбиттэн арыйаҕа буоллах. Уже сестренка ылбыт, алтыс марафону күүрбүт. Кыыһыта билсэн соһуйан сиирэн хата консультация уону биэрэн марафон мону үүрбүт эмэ кыдьан маны үүрбүт бэйэм курдук фанатка эбитэ буох кини били хаччылаах чааһынай фирмалардаайым буолан на Европа үүрэр эбит марафон мону үүрбүт өссө миэхэ мотивация биэрэн олох Ол мэдээлэ дьэ илиигит тутан баран туга санаата. Тутан баран аа мин уже тугун ылар маннык ылар ылабын диэммин аттан уже даже тутан көрдүм диэбит курдук. Мээнэ буолбатах буолучу случай диэбит Тоннук буолла. Мээнэ оннук рядом мен олбах булла не шестеренкалаа. То барыта наһаа үчүгэй удачно барыта табылынна Михаил сырыы Дигинэ инник матта барар барыла ыарахан баайда. Барыта туох табыллыба барыта мэһэй курдук. Бииртэн биир мэһэй кэлэ турар, кэлэ турар. Ардара олох кыртык киһим ханаам да түһэн ылар диэбит курдук. Онто ол киллэрбэппит диэбиттэргэ барша олох. Хайааммын оттон олох барабын да барабын диэммин олох хайааммын барбыта. Хата барыта үчүгэй баатык түмүктэннэ. Ото дьэ холоро сүүрүүппүтүн кэннэ дьэ награждение диэн көрдөрөллөр дуо? Холоро элиталар холоро пьедесталга диэн тахаллар Аа, оттон ону мен көрбөтө. Сразу ол тымныы баайта. Тыллаах баай тымныы баай сразу таннан бараммын уже. Туох бар диэбэр барбытым диэбит курдук. Хоспо квартираҕа бараммын таннан бараммын уже таннан бараммын кэлбитим диэбит курдук. Барыта бүппүт этэ. Бостоҥҥо улааты хас хонук хонну? Түөрт хонно. Бэһис күммүттэн төгүллээх. Эн куорат эн кэлиэн көрөҕүн. Ата сыантарна харытаам дии. Арыы сын бэйэм была арыы били сыантарга барыта бите аалбыт этэ чэпчэки билиэт эй тухтар гостиницалар иэн арыы куорат таһын диэки те 5 километр ынтыкта түн чугас була океан арыы кытыыта океаным икки аҥаар километр онно бар сылдьыбытым океаны киирэммит хайаан көрбүтүм эмэ тымныыта тухуот наһаа тыллах аас буолан биһи курдук буолуо күннээх ханан баран хата ардах это ардах түспүтэ сүүрэ сылдьыбатым хасыҥын үөр түспүтэ Бостон Олимпиадата быйыл эй Олимпиадата буолуо марафона быйыл 126 төгүлүн аан дойду биир хаамай кырдьаҕас марафоннарга киирсэр холобур марафон Аан бастакытын 1897 сыллаахха ыытыллыбыт. Ити Афина Олимпиада бастакы Олимпиадатын кэнниттэн ол кэнниттэн дьэ Олимпиада марафонун көрөн манна Бостонно биһиги бэйэбит куораппытыгар марафон оҥоруоххайын диэннэ онтон хаалаан ити оҥоһуллубут. Уонна бу быйыл буллаана бастакы чүөчэ Бостонска урук чүөчэлэр сүлбэттэр эбит. Онтон биэс онус сыл буолбут. Бастакы чүөчэ сүүрбүтэ. Аа, Бостон марафонар биир чүөчэ уоран киирэн сүүрбүт тугуйун баар этэ. Хайааннар эмиэ ол чүөчэлэр киэрдэрэ эмиэ улахан быраанньык быһалаах. Быраанньык тылла. Чүөчэлэр сүүрбүттэр диэн. А так это бу трассата ыараханынан биллэр ону буллаҕына любителлэр эмиэ наһаа бу тугу ыарахан трасса диэн улаханы сүүрэ сатаабаттар эбит. Чикагоҕа, Нью-Йорк сүүрэллэр эбит. Это даже Гебрселасия эппит этэ дии. Если ты марафонец, то если бостонскай марафону сүүрбэтэх буоллахха ты не марафонец диэбит Гебрселасия сүүрбүт этэ. Ну, бу улахан туохтар мечталары. Онно Леонид Швецов мечтайдыыр этэ. Бостонга Бостонскай марафону сүүрээри. Быйыл кыайан барбай, туга суох буолан. Быйыл барыахтаата. Аны кыайан барбатаҕа эмиэ визата суох буолан. Медалгын көрдөрө дьэ бу медаль финишеры буккан дьэ. Единорог буолар Мечта диэн курдук. Сүүс балтыс диэн. Бу дьүһүнэ бу бэйэтэ араҥас кыһыл бу бэйэтин дьүһүнэ. Украина былааҕын курдук. Украиналы хайааннар оҥорбуттар дииллэр дьонно. Онну бата просто совпадение курдук буолаабыт. Араҥаһа кытта күөх. Болар. Астана. Экспо холоро ол нүөмэр биэрэллэр уонна туора таҥас сап иҥкэтэйдэр тоҕул атлаанлаанды биэрэллэр да. Онно маннык жилет биэрэллэр. Это жилет буолар да маннык билигин сылдьым беговой биэрэллэр. Онно оннуттан мээнэ кыракыйылны маннык мелочтар. Туора ярмарка оннук маннык кроссовка таҥас сап Экспоҕа нырык буллаадьы, барыта баар буллаадьы. Фирмалар Nike-тан ураты бары бааллар этэ. Хока, Saucony, Asics, бэйэлэрин туохтарын элбэхтэр этэ. Онон Чикаго геймтааҕар ордук этэ. Бубара даҕаны элбэх даҕаны туохтар туох барыта баар этэ. Онон сыаналаах баайлар, конечно, биһи долларбытыгар хайааммыт көстүүмдэр атыллыллар. Адидааһы кытта кинилэр туохтаахтар баалаах, дугуордаахтар баал Адидас көстүүмнэрэ. Туну ылаттаабытын Адидас кепкалары так что бывает. Берлин былаана дьэ Берлин марафоҥҥа А, сентябрьга это Берлинскэй марафоҥҥа онно заявкалаахпын. Онно эмиэ киллэрэллэр иннетта. Туохпут буолар иннетта. Шенген оҥотторобун оннуттан барар былаан дии. Германияттан да туох булла дии. Хаама көнө. Шүтү хүйбүк киһи Кэнники аан дойду рекордтара бортан оҥоһуллубут сирдэр. Час разницалаах булла дии Москваны. Тонна шүтү хайаан барбыт киһи диэмин тахытах буоларыттан биллибэт. Ии сентябрь хаһыгар буолары быйыл? Бэбиһигэр. Бэбиһигэр. Кэнники аан дойду рекордтара барыта Берлин дьоннорго Берлин марафонугар оҥоһуллар, а так дьахталларга буолла Чикаго оҥоһуллубута 2 час 14 мүнүүтэ 04-нэн Бригит Козгей диэн Кения дьахтара. Ата билин да бу Бостоҥҥа чүөчэлэр бастаабыт чүөчэлэр хаһан икки хүбү бииринэ кэллилэр. Олимпиада чемпионката. Сыыр олох билиммэттэр баалаабыт. Ата кинилэр бэйэлэрэ даҕаны ыһырдаах уонна үрдүк муора муора таһымыттан үрдүк ыйга олорор буолан кырдьык. Оттон олох бэлэмнээн ынырык буолла дии. Коммерческай бастаатаххына 105 тыһыынча доллар. Ону таһынан ол рекорд трассаны да хойбе 5 тыһыынча, рекорд мира аттаххына өссө 5 тыһыынча. Оннуттан туохтар була спонсордар иин туохтар элбэх буллаан контракт баттаһаллар буоллаа дии. Ол иһин манна кэлэһэ тыллар тилийиллэр, менеджердэргэ үүрээллэр. Ол иһин итинник буолла. Быйыл була Лондон марафонун ити күһүҥҥэ көһөрбүттэр эбит дии. Дьигинэн хаас буолар этэ. Ты былырын көһөрбүттэрэ. Быйыл эмиэ оннук күһүн буолуохтаах, гынан Россиялары киллэрбэппит диэбиттэр. Хотя это буоллар. Пока пока. Интернетке көрөбөр. Онно били туох эмэ буолуохтаах этэ. Былырын чемпионат мира возрастной группаларына эмэ буолбута. Быйыл эмиэ буолуохтаах. Малалар Россиялар эмэ киллэрбэппит диэннэр или атын сиртэн эмиэ нейтральный курдук баар докумуон хомустахтарына маа киириэхтэрэ. Эбитэ киллэрбэттэр. Курдук. Ол аата холорун бу манна киирэгин хаха эрэйдээҕин эмиэ хайа эрэтинэ көмөлөспүт курдук буолар була. Баҕар буолуо, онно мен хаатыскаларбын иин ыттаҕым де. А так ол фамилиям, аатым барыта нууччалыы буолан бастаан нуучча индианна хайаабыттара буолуо оттон. Оттон көрөннө ол туора азиат индианнар иһин аты хайатахтара буолуо. Сурук хайаан. Хата сирдээн ши баа табыллыбыт. Хайаан киллэрбиттэр туора диэннэ киллэрдилэринэ аабыттара Оччолоо дьэ бу алта мейджор олох бардын толору сүүрэ курдук уже хаалаатаам дьэ хаһан хайыгын буолла барыта матты инньэн эһинньэн эр а так маннык туохтар хуохтар этэ буоллар уже төрдү үһүйбүт буолуохтаатым биһи даҕаны үһүйбүт буолуом этэ пандемия буолбатаа буоллар уже бэһиспэ сүүрээрэй буолуом этэ Англия эрэ халыктаата гайды баран иһэр буолабыт. Маннатан көрөөччүлэргэ баар боппуруос үөскээбитэ буолуо дьэ бу ханна туох үлэһит киһини маннык улахан марафоннарга баран кэлэри диэн үлэн туһунан кырдык кэпсээн. Бэйэм ити Туймаада нефть нефтяной компания үлэлиибин. Үлэлээбитим өттөн быйыл бөйүс сыл буолла дии. Почти тэриллиэҕиттэн үлэлиир буолан 99 сылта. Оттон тэрилтэм хороҕор көмөлөһөр. Онон хайдахпына иһин көмөлөһөр. Ата поддержкалыыр. Ата основном бэйэм төлүүр былааммын. Манна миэхэ ол любитель былааммын. Кимне миэхэ спонсордаабат хайаабат. Бэйэм ата хамнастаах киһи буоламмын ата хамнаспын мунньаммын. Хайааммын баран кэлэбин ата биир дьонно муораабара сынньаналларын курдук мин Приятно с полезным сири дойдуну да көрө уонна стартаан күрэхтэһэн кэлэр курдук. Курдук хайааммын бэйэм. Так спонсор диэн суох буолла миэхэ. Бэйэм күлүт Италия сүүрэн көрөм. Так бу Бостоном ыарахан оҕус буолла, затратнай баа буолла, араана бу туохта буоланнар. Санкциялар буоланнар. Так дигинэ наһаа ыарахан оҕуох дигинэ. Вакцина кэннэ холору атын дойдуттан хаттан эрэ ылбытын этэ Киргизия Киргизия барамын ылбытым диэн курдук. Pfizer дайын буолуохтааххын диэн курдук. Буска киирэр. Лишний расходтар буолаалалар. Аны эти сэрии буолаала Франциянан барыахтаатым. Онно чэпчэки этэ билиэтэ. Хайаан Турциядан эрэ бараҕын диэннэр. Оттон билиэтим эмиэ сыанатыгар аала. Так, еще мечтата ол харчыга хайаабат буолан. Харчыга деп барар буолла. Вечно история буолла. Сиэннэрим, хос сиэннэрим көрүөхтэрэ буолла. Ону Бостону баха хахалартан бастакынан сүүрдүм. Тон эмиэ история буолла. Хахалартан бастакы дьэ. Биир да хаха сүүрэ илик. Афганистан сүүрүктэр, любитель даҕаны. Чикаго марафону холоро Чикагоны иһин хала сүүрбүттэр этэ. Арсен Томскайдаан сүүрбүттэр этэ. Салтыков эмиэ сүүрбүт быһалаата да. Бостон кино. Хахалаттан чэ Бостоҥҥа бастакы. Онно туора спортивнай музейын курдук баар буолар да, холоро марафоҥҥа тиийдэххэ урукку марафон ыытыллыбыт историятын кэпсиирин диэби курдук. Э, онно испииһэккэ киллэрэллэр эбит кинини. Алтаны барыта сүүрдэххинэ, били страналарга ааттара бааллар була ким барыта шестерканы сүүрбүт. Менеджердэр аайы олору булум выставка удуманы хайан плакакка ыйаан турарлар бу. Нээн атын постоянно көстөр буоллаа дии. Кэлэннэр интэриэһиргээн хаалар Россияттан хас киһи киирбитин көрөллөр булуна аатын иһин уже барыта уһуллаа дии был. Так оннук оннук эбит. Эп дьэ анаан түһэрбэккэ өссө даҕаны билигин дьэ бу Билиэн суох буола билиэн өссө киһи санаата наоборот хайаан ол мэдээли тутан көрөбүн өссө хайаан өссө үчүгэй күүрбүт киһи диэн Да билигин ол туохпар бэлэмнэниэхтээхпин да. Алаһай бороҕоҥҥо сүүрэр. Эй, күрэхтэһиигэ спартакиада. Спортивный оонньууларга бороҕон кэннэ. Онно билигин. Да билигин уже травма үчүгэй буолбут, туохтаан улаханы ыалдьыбата. Күүскэ дьарыктанан он бос эй туохха бороҕоҥҥо сүүрүөхпүн баҕарабын диэттэ туохтаарбына. Буолар это. Эптэ инникитин өссө ситиһиилэри уонна ханаан хоту дьэ баҕарбыт санааҕын ситиһэҥҥин алта бу мессеры барытын сүүрэҥҥин ол мэдээли ыларгар баҕарабын уонна бэйэҕэр уонна дьиэ кэргэттэргэр эмиэ чугас дьоҥҥор ситиһиини. Махтал.